Sara Lewis ydw i a dwi'n partner dysgu creadigol a dwi'n cydweithio gyda Hayley Elliott yr athrawes. Dros y 2 flynedd diwethaf, mae'r ysgol wedi mynd ar trywydd dysgu trwy amholi, a mae hwn yn cyfle gwych i defnyddio'r grant Arbrofi mwyn datblygu sgiliau llafar y plant, dilyn chwilfrydedd y plant a hefyd i hybu annibyniaeth wrth ddysgu. I ni wedi mynd ar gyfyl thema Gwenyn. I ni yr oedolion a'r plant yn ceisio ymgolli mewn i'r syniad yma o droi'r plant mewn i wenyn a'r dosbarth mewn i gwch gwenyn yn y gobeith mi fydd hynny yn cefnogi yr awydd yna i wella'r sgiliau yna. Beth ydyn ni wedi bod yn wneud bore yma? Wedi bod yn creu antennas gwenyn. Ydych chi? Be maen nhw'n wneud rwy'n? Nhw'n arogli a blasu. Felly does dim trwy'n gan y gwenyn? Na. Pryd o'n i wedi dechrau, a des i gyda cynllun a amcanion ddysgu, a fi'n clywed Sara yn dweud, nawr heil. Fel, mwyn i fi camu nôl a rhoi mwy o reolaeth i'r plant. A mae hwnna'n angenreidiol i ni fel athrawen, i roi y hyder i ni i camu nôl a gadael y plant, i mynd ar trywydd ei hunan mewn lle diogel. Mae gymaint o bwyslais ar athrawon i gyflawni hyn a hyn o fewn y cwricwlwm. Felly mae camu mas o'r norm yn gallu teimlo bach yn frawychus a wedi bod yn hapus iawn i fod yna'n gefen iddi a wir gallen ni ddim wedi dewis athrawes gwell i weithio gyda'i. Dwi wir yn gobeithio bydd y plant yn magu hyder a sgiliau llafar ac i'r plant sydd falle ddim mor hyderus wrth ysgrifennu a pethau mwy academaidd, mae cyfle iddyn nhw wir dangos eu diddordebau nhw, rannu syniadau nhw a dangos eu dawnau nhw.